Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ta'ala. بنية القبول والمأمول وصلاح شأن ظاهرا وباطنا، دافعة لكل شر، جالبة لكل خير لنا ولوالدينا وأولادنا ومشايخنا. أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيد ولد عدنان. لكل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. أنت عليهم بالمؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثبت لساني واهد قلبي بحق سيدنا. لا حول ولا قوة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى صراطك المستقيم. أما بعد. 2 minggu kita lah ya kalau 2 minggu kita. Tapi kada parai jua hitungannya, acaraan jua kaya itu tah, kada kosong, artinya kada kosong. Cuma tempatnya beambil ya. Kamis dahulu kan di darat ya kalau ayah kaya itu. Kamis tadi mah hanyar rumah. Kada kosongnya kada apa-apa, asal jangan kosong. Pertama-tama ini pulang ya, kalau kita malam Sabtu nih. Bapak saruan nggak, Kak? Kaya itu malam Sabtu parai aja Bapak. Kita. Puji syukur kita haturkan ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan berkah limpahan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala jualah kita dapat berkumpul di tempat yang mulia ini. Kemudian salawat salam tak lupa pula kita haturkan keharibaan junjungan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat, kerabat, tabi'it tabi'in ila yaumil qiyamah. Masih berada di bulan Maulid. Jadi bila rombongan jangan pina kulir, jangan pina barat. Masih nih berada di bulan kelahiran makhluk termulia, seorang hamba nang Allah utus rahmatan lil alamin, yakni Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Di mana kita? Halaman 20. Waqad jaa fi sirah Ibnu Hisham, situ kah? Pecahkan lo nih. وقد جاء في سيرة ابن هشام أنه عليه أفضل الصلاة والسلام أصدقها 20 بكرة سنية، وقيل 12 أوقية من ذهب ونصف أوقية، وكل هذا لا يعارض ما جاء في خطبة ورقة bin Naufal as-sabiqati min anna sadaqa 500 dirhamin. Iz yumkinu al-jam'u bainahuma bitaqwimis samani bidzalika. Au anna ahadal asya mahrun wal akhar hadiyatun min ammihi Abi Thalib li Sayyidati Khadijah. Au annahu sallallahu alaihi wasallam zada dzalika fi sadaqiha ala sadaqi ammihi. Fakanal kullu sadaqan. Wa tajawwaza nabiyyunal amin sayyidatana ummul mu'minin wa qad atamma 25 wa atammat hiya 40. Qala sahibu Qurratil Absar. Wa iz ila Makkata ada waftatah 26 minal umri nakah Khadijatan min ba'di 40 madat laha min umriha sinina. Wa qad nahara sallallahu alaihi wasallam. Cukup, Den. Bismillah, wa qad jaa fi sirah Ibn Hisham annahu alaihi afdhalus salatu wassalam asdaqaha, Nabi memberi mahar isyrina baqarah saniyah, 20 ekor baqarah. Kemudian ada pulang 12 setengah lah uqiyah min dahabin, berupa emas. Uqiyah nama ukuran itu. Wa kullu hadza la yu'aridu ma jaa fi khutbati Waraqah. Kesemuanya tidak berlawanan akan apa aja yang disampaikan di dalam khutbah Waraqah bin Naufal as-sabiqah, yang terdahulu. Min anna sadaqa 500 dirham, dari bahwa 500 dirham. In, karena yumkinul jam'u bainahuma bitaqwimis samani bidzalika. Karena dua kaul yang berbeda ini dapat dikumpulkan antara dua kaul tadi, kawa dihimpun. Kenapa? Bitaqwimis samani bidzalika, dengan mengukur harga. Au anna ahadal asya'i mahrun wal akharu hadiah. Bahwasanya salah satunya itu mahar dan yang satunya itu hadiah. Min ammihi Abi Thalib, dari pamannya Abi Thalib, li Sayyidati Khadijah. Au annahu sallallahu alaihi wasallam zada dzalika fi sadaqiha ala sadaqi ammihi. Menambahi pada jujuran tadi mahar atas yang diberikan paman sidin. Fakana kullu sadaqan. Semuanya itu ialah mahar tadi. Wa tazawwaja nabiyuna al-amin, dan mengawini Nabi kita sallallahu alaihi wasallam as-sayyidatina ummul mukminin. Wa qad atamma 25, ketika itu Nabi berusia 25 tahun. Wa atammat hiya 40, dan Sayyidatina Khadijah Al-Kubra ketika itu berumur 40 tahun. Qala sahibu Qurratil Absar, wa id ila Makkata ada waftatah 26 minal umri nakah Khadijatan min ba'di 40 madat laha min umriha sinina. Tambah inilah kaya Burdah kemudian. Wa id ila Makkah, wa id ila Makkata ada waftatah 26 minal umri nakah. مولاي صل وسلم دائما بعد وافتتح 26. Bahar apa ini ya? Lawas pang kada tapi anu nih. وإذ إلى مكة عاد وافتتح 26 من العمر نكح. Ketika itu ke kota Makkah عاد وافتتح. Kembali dan di permulaan itu 26. Ini di dalam kitab Qurratul Absar, di usia 26 Nabi nakah. خديجة من بعد أربعين, enggak. Sayyidatina Khadijah ketika itu setelah berumur, ketika itu yaitu berumur 40 tahun. مضت لها من عمرها سنين. وقد نهر صلى الله عليه وسلم, kakalajuilah, sebab malam ini kita memulai jua dalam rangka menyambut haul ayahanda kita pendiri pondok di Riau Tengah. Jadi mulai malam ini kena difotokopi kitabnya jua, buku manakibnya. وقد نحر صلى الله عليه وسلم جزورا أو جزورين. Sungguh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyembelih dua ekor kambing atau satu ekor jazur. وقرت, dan bahagialah بذلك من المحبين العين, dari kalangan orang-orang yang senang. وانشرحت منهم الصدور, bergembira, انشرحت منهم, dari pernikahan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam oleh para hati. وعم الفرح والسرور, meliputi atau menyeluruh kegembiraan dan kesenangan. وطلع سعادة السعود. Inilah masih apa aja kita yuk. Ini ungkapan-ungkapan bahwa kegembiraan-kegembiraan yang terjadi ketika Nabi menikah dengan Sayyidatina Khadijah. وانكمدت فؤاد المفتون وغدا الحسود لا يحسد. Ketika itu orang hasud kada kawa. وهو مهموم. وقال أبو طالب, ujar Abu Talib. Sidin syukur nih, alhamdulillah. Gumum. Segala puji bagi Allah, الذي أذهب عنا الكرب, yang telah menghilangkan kepada kami kesulitan dan kesedihan. Dengan pernikahan Nabi kita ini rasa sempurna, semakin sempurna nang kaya itu, ujar pamannya Nabi kita. Kenapa Nabi kita kan semalam itu di terdahulu ya kalau kekurangan di masalah harta nang kaya itu. Pas lawan Sayyidatina Khadijah, oh, jadi lengkap. Oke. Ini seorang perempuan yang dahulu kita sudah ceritakan bahwa pembacaan manakib ini semoga menjadi wasilah kita ini taturut lawan Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. seorang perempuan nang berani menghabiskan hartanya untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang sugih kada wani maulitan, harta hibak. Ini Sayyidatina Khadijah Al-Kubra habis-habisan diberikan gasan Nabi Muhammad. Habis. Ceritanya bujur habis. Nah, kayak itu. Nabi betakun lawan Sayyidatina Khadijah Al-Kubra, "Wahai Khadijah, apakah engkau menyesal menikah lawan aku?" Maka jawab Sayyidatina Allah, kadada. Isi di dalam hati setelah semuanya diberikan kepada Nabi, hati gembira, senang. Sampai di sidin seandainya payu sidin dijual, dijual haja duitnya gasan Nabi Muhammad berdakwah. Nah, maka itu, ya Allah. Minta gasan kapan selindang Nabi kita. Kena ada di sini. Minta selindangan. Kadada nang kisah nang kaya kita wahini, kadada. Kita wahini mendangar padilat membaca maulid, mendangar kisah ngini, kisah ngini, kisah ngini, kisah ngini, kisah ngini, kisah ngini, kisah ngini. Tuhuk mendangar, hanyar mau keluar. Berapa keluar? 1000. Hibak buku bab sadakah, lalu urang minta sadakah 500 mangsol. Makanya kalau kurang kecintaan dengan Nabi Muhammad, sulit. Ada orang, kalau orang yang sudah mencintai Nabi Muhammad ini luar biasa. Habis kesemuanya karam di dalam mencintai Nabi Muhammad. Inya kada merasa lagi betamu lawan orang, inya betamu lawan umat Nabi Muhammad. Nah, kayak itu. Jadi pian nih dikami sekamar. Pian sekamar ngini lain lawan orang, tapi pian sekamar lawan umat Nabi Muhammad. Pian duduk betatai, ini lain betatai lawan orang, tapi betatai lawan umat Nabi Muhammad. Nang kaya itu. Rancak banar guru madahi. Ikam di muka, bilanya di muka berarti nang di belakang ikam umat Nabi Muhammad. Bila ikam di belakang liai, berarti nang di muka ikam ngini umat Nabi Muhammad. Kada ada istilah iri dangki. Jadi istilah nang kaya ngini, kaya ngini, kaya ngini. Kanapa urang karam? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Utangi pang aku baras. Nang datang minta hutangi baras umat Nabi Muhammad, kawalah manulak? Assalamualaikum, ngapang? Basaruanan lah, manyubalah. Nang basaruan ngini umat Nabi Muhammad. Ini jangan kada ingat nih kita nih. Kalau handak belajar karam di dalam mangingat Rasulullah. Jadi urang nang lalu lalang, bamobil urang lalu, mobil saling larangan. Lalu ketika kita melihat di hadapan kita orang kaya raya, ini ingatlah bahwa nang kaya raya nang ada di hadapan kita ini adalah umat Nabi Muhammad. Lalu sanang, sanang hati laluan. Imbah tu ada urang nang kasusahan, ingat pulang ini adalah umat Nabi Muhammad. Balalu kapingin manolongi, mambantu. Nang kaya itu. Ada nang garing bila lain kaluarga kada mailangi, padahal itu umat Nabi Muhammad nang garing. Hancur jar sidin habis. Penyakit-penyakit hati bagi orang nang mencintai Nabi Muhammad itu kadada, hancur. Hancur orang. Hancur semuanya. Kaya apakah urang, kaya apakah urang? Ini kadada istilah urang. Ini adalah umat Nabi Muhammad. Nah, kaya itu. Jadi kadada nang istilah sangka baik atau ngapa, ini memang baik umat Nabi Muhammad tadi. Alhamdulillah ya kalau kita mendangar barang orang. Apabila mau kaganangan nang kaya ngitu. Itu hanyar kan secara zahir, amun nang sudah nang kapana binuri Nabina Muhammad, ngitu makin hanya ai tinggi lagi pada ngitu. Oke. Tinggi lagi. Jauh banar. Ini takhliyatul qalbi. Beberesih, kita beberesih. Wa qala fi dzalika rajisu fi qaulihil manzum. Ini dipadahkan sidin am nah, baharnya bahar rajas. Aqidatul Awam kah, Rajas kah? Rajas. Rasanya rajas ini Burdah kah, Aqidatul Awam kah? Aqidatul Awam kah? Mustaf'ilun. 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 Ya. La tazhadi khadiju fi Muhammadi najmun yudhi'u ka idha'il farqadi. Berarti sama ai kaya Ibnu Aqil jua lah. Sama ai lah. Berhiaslah Khadiju, maksudnya Sayyidatina Khadijah, fi Muhammadin, pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najmun yudhi'u ka idha'il farqadi. Misalnya laksana bintang yang bercahaya seperti cahaya matahari yang farqadi ini terbit kah tenggelam kah? Atau arti terang aja kah nyaman? Walamma tazawwajat Khadijatu sayyida waladi Adnan. Ketika berkawin Sayyidatuna Khadijah dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kana qad tazawwajaha qablahu rajulani. Adalah qad tazawwajaha, adalah sidin pernah berkawin dua orang laki-laki. Yang pertama Hindun, Abu Halah, Ibnu Zarah daripada Bani Adi. Kemudian yang kedua Atiq bin Aid bin Mahzumin dari Quraisy. Jadi ding lah kadada ai nang istilah ini kan Nabi nih. Kadada ai istilah nang pelajaran ini gasan kita. Jadi orang tuh jodohnya itu lawan siapa, lawan siapa kah? Kita jangan komentar. Kita jangan komentar. Kayak itu. Sebab kan di antara nang memang dari Allah rezeki, kematian lawan pasangan hidup. Oke, itu harus percaya dengan qada dan qadar. Kaina tabrakan gara-gara ikam pang membawai habis tabrakan. Nah, nih, hati-hati nang kaya ngitu. Piring pacah, apalagi piringnya kada pacah, melacung haja tasipak. Biasa aja pang ini tahan samingguan mamanya. Itu jangan kaya itu, jangan. Oh, handak hati-hati, kena hati-hatilah. Ini kada, uma, kaluaran bungul bangsat. Lampu lilin, oh, uma, kaluaran. Nyumpah sakaya hati. Jangan kaya itu. Kenapa? Itu tadi. Umat Nabi Muhammad disumpahi. Jadi rajin deh anu, dipadahi para orang tua santri bahwa kita maungkusi ka ai lain maungkusi anak kita. Yang ke atas lagi, kita maungkusi umat Nabi Muhammad nuntut ilmu. Ungkusi umat Nabi Muhammad. Bila pina kulir maajar guru-guru, rajin diberi semangat daripada guru-guruan. Ikam kada malajari murid ikam, ikam malajariakan umat Nabi Muhammad. Ha. Lalu nah, ya nang urang sampai tarabah, sampai sambil baimpus hakun haja. Kenapa? Ini umat Nabi Muhammad. Seandainya Nabi Muhammad masih zahir, masih benampak, nang maajari umat sidin. Seandainya Nabi Muhammad masih bezahir, masih nampak, nang memberi, menyantuni fakir miskin, anak yatim, janda-janda tua, ini adalah Nabi Muhammad. Nah, kaya itu. Menolong orang nang terzalimi, menolong orang nang tersakiti, apa segalanya, teraniaya, mesti Nabi Muhammad nang menolong. Setiap umat sidin nang kana bala musibah, seandainya Nabi Muhammad masih bezahir, nang memberi pertolongan mesti Nabi Muhammad. Tapi karena nah, kaya itu, jadi kita ini, nah, kaya itu, setiap individu hendaklah merasa nang kaya tadi. Kalau bukan kita, siapa lagi? Kaya itu kalau sponsor. Dettol. Keingatan pulang. Tulak ke masjid, manunti masjidnya Nabi Muhammad. Tulak ke langgar, manunti langgarnya Nabi Muhammad. Tulak ke acaraan maulid, nunti acara maulidan Nabi Muhammad. Nuntut ilmu, belajar, belajar ilmu Nabi Muhammad. Tulak ke majelis, tulak ke majelis Nabi Muhammad. Maka itu. Balalu bangkit. Oh, itu lalu semangat meningkat. Maka itu. Nyamun kebanyakan pemimpin di dunia ini ngalih. Jadi jadiakan pemimpin kita Nabi Muhammad. Jadiakan panutan kita, ikutan kita, nang kita andak di dalam pikiran kita, nang kita andak di dalam akal kita, nang kita andak di dalam ingatan kita. Maka itu. Bahkan walaupun kita habiskan seluruh waktu kita untuk Nabi Muhammad, tetap kada sebanding dengan nang Nabi habiskan gasan kita. Walau bahkan sampai habis seluruh nang kita miliki, kada akan membalas sedikit pun nang Nabi berikan, nang Nabi habisakan gasan kita. Kada sebanding. Nabi kada pernah berhitung mengeluarakan gasan umat. Kada pernah mencari balasan, kada pernah menghadangi ganjaran ngapa-ngapa. Tahu keluarakan ha. Kada tahu urusan. Nabi Muhammad. Kadada kekurangan di dalam dakwah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kurang. Apalagi kan di dalam kitab-kitab itu, bahkan ketika di akhir hayat Nabi, ketika seorang sahabat handak membalas, disuruh Nabi pacul baju kaya ngitu. Ya tuh kelihatan aja lagi di sini nah, putih bakas Nabi ngitu bajarat lawan surban parut sidin diandaki batu. Sawat bebakas putih belain kulit kan, karena kalawasan Nabi tuhuk lapar gasan kita. Ngitu gin, ujar Nabi, ngitu gin yatu umat banyak nang terpana lawan duniawi, sehingga sadikit kadada kapingin tentang ukhrawi. Padahal padilatnya sudah tahu, padahal harta hibak belimpah, nang dihutangakan hibak, nang di dalam bank hibak, nang di dalam toko hibak, serabaan serba banyak. Yatu kadada kapikiran mangayumi, mambarii lawan fakir miskin. Kada mau mangaluarakan baimpak, bahkan bajakat kada mau. Han, muka itu. Padahal Nabi caka handak sugih. Sugih kadada kakurangan lalu. Tapi ujar Nabi kan penting malajari umat itu penting. Padahal Nabi caka handak membalas, caka handak basingkir, caka handak anu ditawaki urang lawan batu, kada harapan mau kana. Nabi mengeluarkan karamat, mengeluarkan mukjizat, kada harapan. Tapi sampai tadarah Nabi. Itu gin Nabi masih berdoa nang bagus haja lagi masih. Nabi nih. Ini Nabi kita tadi, nang Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh kita supaya maikuti. Ini tadi ya kalau asa wa qad ikhtalafu fi ta'yini sani minal awal. Dan sungguh berbeda-beda pendapat ulama tarikh menentukan asani minal awal, yang kedua dari yang pertama. Walaisa fi dzalika nassun sarihun alaihi yu'awwalu. Tiadalah dalam masalah nang tadi itu nas nang jelas, nang lebih kuat atau lebih tinggi martabatnya tadi. Siapa nang terdahulu, siapa, siapa. Waqad kana indaha minad dzurriyyah. Sungguh ada di sana, di sisinya ketika bersama tadilah, minad dzurriyyah, daripada keturunan, min ghairi khairil bariyah, dari selain lawan Sayyidatina Khadijah aja kada. Rasanya ada kalau nang lain. Kalau pernah hadir sebelumnya kalau. Abdu Manafin wa Hindun wa huma min zaujiha Atiq. Ada anak nang tadahulu Sayyidatina Khadijah ini, Abdu Manaf, Hindun, itu daripada suami Sayyidatina Khadijah yang bernama Atiq. Wa qila, ada pendapat ulama, sungguhnya Hindan ini adalah orang yang berislam. Wa fazat, dan ia beruntung, mendapat keberuntungan, bisuhbati wa tasdiqi, menjadi sahabat, membenarkan lawan. Padahal abah tiri di kita kaya itu. Kadada ai. Kalau pian bamama tiri, baabah tiri misalnya, jangan sinsip pang. Apalagi jadi urang sugih. Kuitan deh tapi kawa kita maharagui nih. Kuitan kita handak babini kada hakun, supan. Oh, mak. Apalagi kuitan anum misalnya lagi, abah anum handak babini, kita jadi anak, ada urang kita lagi manawari, kalau perlu cariakan. Takuni abah, bah pian handak nang kaya ngapa baisi mama? Handak kaya nang mana pian bentuknya, pian katuju coklat kah, katuju nang putih kah? Aku jar sidin katuju nang higang latat. Wah. Kada tahu kita. Nya kan salira masing-masing. Ya kalo. Salira Hanafi balain salira lawan Halil. Kira-kira tahu gitu. Salira Halil balain lawan salira Pauji. Salira Pauji balain lawan salira Jain. Nah, ya. Nang kaya itu. Amun Jain misalnya saliranya nang ganal. Amun Halil kada tantu katuju nang ganal. Amunnya Jain misalnya katuju nang lamak. Pauji kada tantu katuju nang lamak. Soalnya jar Pauji ini kada jadi pelengkap. Ini menambah beban. Ya kan? Babida-bida kita. Mangapa ikam disayang banar lawan inya ngitu, kada bungas ngitu. Kawan kalah am, pangrasa kawan ini sing bungasan. Tapi pangrasa kawan kan tantu. Kaya itu. Ada tantu sama tadi. Aku ja katuju wan inya ngitu, ngapang? Matanya ganal-ganal ja buak. Apa jar mata nang kaya bebenciling tarus ngitu ikam katuju lah. Kan berarti kada salira lain. Ikam nang katuju apa? Aku katuju ja nang kaya Cina-Cina tu nang katuju. Mama ja nang mangantuk baumuran ngitu. Katuju ikam. Lain-lain kaya ngitu. Lain-lain. Apa ja ikam katuju lamun nang muntungnya luas ngitu, ikam talus untuk ngitu ikam kada kawadaian. Jadi saikung, ikam nang kaya apa katuju? Aku katuju nang halus-halus haja muntungnya, kada tapi gancang belanja. Adakah di situ ukuran belanja? Kadanya rajaki ngitu bisa ada. Amun tu nah, kita ngini baisian diri nang katuju belanja, rajaki ngitu tabanyak lawan nang kada tapi bawilanja. Kalu? Amin ya Allah. Sabab amunnya kada barajaki kan kada jadi, kada kawa lagi jadi urang nang pawilanja. Manang duitnya handak belanja. Kan jadi inya batital katuju belanja karena inya rancak belanja. Rancak belanja karena ada duitnya. Amun ka warung mamilih-milih, manawar, ini wadai ini berapa jar? 1000. 500 kawa lah. Ada kawa batawaran kisah wadai ke kaya itu? Asa kadada pang. Kan lain-lain tadi salira. Wah, kalau katuju masakan masin ngitu. Katuju ngapa? Katuju nang manis-manis. Kan lain. Lain lagi. Ikhtilafu ummati rahmatun. Kawa kah dimasukakan dalam kaidah ngitu? Perbedaan pendapat itu mendatangkan kebaikan-kebaikan, mendatangkan kemudahan-kemudahan. Jadi bila kada kawa kaya ngini, kaya ngini, kaya ngini, kaya ngini, kawanya nang mana, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Makanya kan lorong surga ngitu banyak nang kaya itu. Bila kita kada kawa memasuki lorong surga menjadi urang alim, maka kita menjadi urang nang manuntut ilmu barang lorongnya. Bila kada kawa jadi manuntut ilmu, kanapa? Anu jar urang tuha, kada malihat aku nah handak bakitab nah. Padangan dasar jua gitu nya kalo. Ada urang dintu ya kono. Ini makin bakibit. Fokusnya kah, apakah itu kada tahu mangaji jua. Kada tapi malihat lagi, handak manulis kada tapi anu lagi. Mustami'an barang ya kalo, mustami'an. Jadi nang mandangar barang duduk di buncu-buncu di majlis ilmu. Lurung ka surga. Kadada jua di bidang situ jadi urang nang cinta. Ya kalo kaya itu. Ada jua lorong surga di pamurah, ada jua lorong surga di panyabar, ada jua lorong surga di katuju mambantu urang, ya. Ada jua lorong surga banyak syukur, ada jua lorong surga kada panyarikan. Macam-macam, banyak nih lorong-lorongnya surga. Semakin banyak ja mamasang nang dipasang kaya itu, kaya itu lagi lah. Maka semakin banyak harapan kana. Amun baisian lukah sabutingannya kita pasang, kada tantu kana sabutingannya. Kan? Apalagi lukahnya tadi kada dipasang. Kaya apa handak kana iwak? Mana saurang baisi sabutingannya ilmu, mana kada diamalakan pulang. Kan? Kaya ngapa mau kana? Nang kaya itu. Ada urang banyak-banyak haja baisian. Lunta ada, lalangit ada, tamburu ada, lukah ada, pasang barataan. Ada tu nang kana. Nang kaya itu. Ratib bisa mambaca, salawat bisa mambaca, sumbahyang bajamaah, nang sunat-sunat ada haja jua sebahagian-sebahagian. Kan? Istighfar ada haja jua dibaca. Kan nang kaya itu. Nulung urang mau haja jua, mailangi urang garing mau haja, maantar urang maninggal umpat kifayah ada haja jua han. Kan banyak artinya lorongnya nih. Banyak artinya. Jadi anu, ada harapan tadi, ada harapan-harapan. Cuman jangan bapagang di amal ibadah. Kanapa? Sabab amun bapagang di amal ibadah, baarti marasa kita kawa baamal, baibadah. Kan kaya ngitu di dalam anu, di dalam hikam. Dan ngitu babahaya gasan kita. Babahaya. Kaina apabila pina rajin haja baibadah, rasa banar jadi panghuni surga. Kaina tang ada model sibuk apa segalanya, timbul hati sadih, asa jadi penghuni neraka. Hen. Gegara bepagang lawan amal. Tapi jangan jua meninggalakan amal. Maka itu. Ya am, Ma ai, gara-gara pian manyuruh nah, kada tulak ulun ka masjid, kada tulak ulun ka majelis. Nah, bahaya nih. Bahaya nang kaya itu. Bahaya kaya itu. Ini nih, taanui salah kacak. Ha, salah kacak. Apalagi talalu kacak lawan ibadah, makinannya ai, sahingga takaluar di muntung dengan bangga mamadahakan orang ahli neraka, dengan bangga manatapkan diri saurang, saurang ahli surga. Itu babahaya banar. Malihat urang kada sing ka masjidan. Wah, mancap lawan urang ahli nar. Saurang ahli surga. Malihat urang kada sing ka majelisan. Saurang ka majelis tarus, mancap urang ahli neraka. Saurang ahli surga. Kada pernah lalu malihat urang bersedekah, saurang panyedekah. Mancap lawan urang ahli neraka, saurang dicap diri saurang ahli surga. Nah, ini bahaya. Ini bahaya. Bila handak babawaan, babawaan ai. Nang kaya itu, kada boleh cap mancap. Nang kaya itu. Kaluku kita kada malihat haja kah urang basadakah? Kaluku kita kada malihat haja kah urang ka majelis? Kaluku urang harat manyambunyiakan ibadah urang. Kita kada harat manyambunyiakan ibadah kita. Nang kaya itu. Jadi, jangan takacak tadi nang kaya itu. Makanya sambil katiganya baimbai. Tauhidnya jalan, syariatnya jalan, tasawufnya jalan. Nang kaya itu. Ketika kita kawa baibadah, baibadahnya pakai syarat rukunnya, ya kalo langkap baibadah. Batuntung baibadah, jangan ada sumbung dalam hati, jangan ada mahapak di urang. Kada boleh. Bah, ikam ja. Aku maitihi lawan ikam saban hari Jumahat. Lawas sudah aku maitihi ikam bapuluh tahun. Kada biasa aku malihat ikam mambuat duit kacilingan. Karajinan maitihi 10 tahun. Nah, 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 cilingan di mukanya aja. Nah, ya kalo, ada buat. Rajinan. Lalu ja. Itihi ja, itihi. Itu nah, urang batanai gayung ja. Nah, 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 nah. Malihat urang manimbai. Nah, itu lantaran supan banar ham ja. Nah, iya tadi pang. Tadahulu hati kada katuju. Itu riak banar ham inya. Han. Pulang. Ih, handak baerai banar ham. Udah. Labar am. Anak aing. Kada kaya aku ja. Tuh ada kalo ja nang kada banama hamba Allah. Ini tuh aku. 2 juta aku. Kada hakun aku bapadah nama. Padahal tadi aja bapadah. Lupa jua. Ya Allah. Nang kaya ngitu nang ikhlas ja. Nang kaya ngitu nang ikhlas. Kada pang ja aku sombong pulang. Jauh jua lah. Nang kaya ngitu aja. La ilaha illallah. Tapi ngitu palajaran tadi gasan kita tadi. Yang takurihingnya kalo. Ujar Bapak Darkuni, kalau orang itu sudah ma'rifat kepada Allah, maka di setiap hari, setiap tempat, inya dilajari tarus oleh Allah. Dan inya sadar bahwa inya dilajari. Nang kaya itu. Kita belajar bab sabar, seharianan bakitab dintu nah bab sabar. Bulik ka rumah, cucuk kipas angin kada mau hidup. Nanti kaluar lampu pajah. Aur pajah lampu, maka belajar bab sabar. Padahal ketika ngitu, itu tadi dilajari bab sabar. Ya, padahal dilajari bab sabar itu. Mau kada mau dilajari bab sabar. Dilajari bab syukur. Jajak urang dilajari bab tawadu. Nang kaya itu. Macam-macam dilajari, disuruh maamalakan ini, suruh maamalakan ini oleh Allah. Ujar Allah pamurah, babnya belajar kadada. Datang urang maksa, urang bepintaan maksa, sangit. Padahal siapa tahu ngitu Allah nang maanuakan tadi memaksa kita jadi bersedekah. Apa jar Allah seharian kadada bersedekah lalu ikam begini. Oh, didatangi ai urang duit pang. Oh. Maka kalimatnya nang kaya ngitu. Nyamannya aja ikam minta-minta. Padahal cakanya Allah tu nah bersuara nang kaya inya tadi. Nyamannya ikam minta-minta, jar Allah jua lawan aku. Ikam mangapa ada? Kinanya ai. Jawaban lagi. Makan guring haja Allah hidup ikam. Ujamin berataan. Maka jaminan Allah lawan kita itu luar biasa. Mata bebincalak kawa larang. Coba kan kada kawa bebincalak abut. Lampu pajah haja abut. Apalagi matanya nang kada kawa bebincalak. Kan? Lampu pajah kan masih kaluar ada haja kemungkinan di lain, masih kada selamanya. Nang kaya itu. Amun kendaraan ulun tu nah ban haja kimpis, kada apa-apa ai. Mun batis kawa balingkang ha. Nang kaya itu. Coba kan amun batisnya nang kada kawa bergerak. Tahu rasa. Nang kaya itu. Bebuat ka WC behiraan. Bilang malisit membuka tapih. Malisit buka tapih. Bak, jar. Sakali membuka kan kada sing mauan banyu. Cangang tambu pulang ke mana-mana. Tahu rasa. Di bak banyunya kadada pulang, banyunya karing. Nah, tahu rasa. Lawasnya sudah berpuluh tahun ada tarus banyu ka jamban mau mengalir langsung banyu. Lawasnya kada syukur-syukur ja Tuhan. Sakali kejadian kaya ngitu taungut handak kaluar supan. Berniat iktikaf di Sakalinya ada nang mangatuk di luar, weh, lawasnya jua. Nah, kaya apa rasa? Kan? Hanya nang kaya ngitu. Besalang nang kaya ngitu ja Tuhan ikam hanyar syukur. Hah? Salang nang kaya ngitu hanyar. Uma ai, makan wadai ngapa haja, tumbas tarus, kinyah tarus, baya sakit gigi. Satahun tu nah sakit gigi sakali, uma ai. Mendangar kawan pina beabut di sebelah kamar, uma maninjak ka sebelah. Mauknya. Wih, nipang. Ih, sakit gigi kada kawa ya. Salang kaya ngitu hulu kita hanyar syukur. Makanya ja jangan tertinggal nang 33. Subhanallah 33, jangan tertinggal imbah sembahyang. Alhamdulillah 33, jangan tertinggal imbah sembahyang. Allahu Akbar 33, jangan tertinggal imbah sembahyang. Amun kada dibiasaakan ding ai mulai wahini, mun kada dirasaakan sayang tatinggal mulai wahini, imbah lulus pian cap cap cap, tuntung sembahyang bawirid gin kada. Tung ai jauh nang kisah qabliyah ba'diyah, jauh nang kaya ngitu. Aur sibuk, maka dunia ngini sibuk tarus. Oh, salawar handap pulang, supi ja. Asa kadada belanja pang aku. Oh, urang manawari banar. Nang kaya di pasar jua. Sandal kah ja. Nah, nang kakaya ngitu, anu, parjai diulah jadi bini. Lambut ha suaranya. Tas kah? Oh ya Allah. 10 kali tuh nah. Saman lalu 10 kali digawanya. Weh, apalagi pina cangang. Iya. Ada mau sangit inya dicangangi. Nah, kaya itu. Apalagi naik sedikit gin. Eh, nu pian lihat, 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 lihat. Oh. Apabila tuh nah jar guru bulik ke rumah kada kaya ngitu lawan laki, bedosa di pasar. Pelayanan tuh lawan urang lain, lawan laki saurang, lawan laki saurang. Jauh menawari makan, betangsa makan haja ya tuh kada mehirani. Banyak makan. Nah. Banyak makan, kada melihat kan ini nah uyuh. Uyuh. Jua makan bela tuh kaya ngitu. Jadi itu nang kaya ngitu. Mana tadi hilang. Wa waladat li Abi Halah, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Jam kena dikit situ lah. Ingatlah semalam, bagaimana kita mau makrifat, mau syukur, mau dekat kepada Allah, lamun kada makrifat, kada syukur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan bagaimana kita mampu makrifat, syukur, terima kasih kepada Nabi Muhammad, amun lawan perguruan kita kada kawa. Kan ngalih. Bagaimana mungkin kita kawa semalam itu lawan guru-guru kita, lamun lawan kuitan kita aja kada kawa. Makanya apabila tuh nah di Martapura itu ada haulan, mesti ada ya Syaikhona ya Samad. Kenapa? Itu adalah perguruan-perguruannya perguruan kita. Nang kaya itu. Jadi mesti senang, mesti ridho, mesti gembira. Nang kaya itu. Kenapa? Karena anu nang dipuji paguruan. Amun pian mamuji ulun di hadapan ulun dintu kada tantu ulun sanang. Bisa aja asa supan-supan, bisa aja asa risih kah, asa ngapa kah. Cuma amunnya di hadapan ulun pian mamuji guru ulun, wah itu gambira banar jadinya. Paguruan kita pang, anu kaya ngitu. Ya nang kada asa nai urang. Amun urang kada paham ngapang tadi jar. Anu kaya ngitu, ngapang jar. Padahal urang mamuji paguruan urang. bingung. Amun ayah di Martapura ngitu pian, tahu ai bulan Maulid, tetap urang ya Syekhana ya Saman, tetap urang Sayyidillah ya Syekh ya Saman, tetap urang ahbabuna fillah. Kenapa? Karena jar sidin maliwat sidin-sidin ngitu pang menjadi kami ngini mahabbah, cinta, ketuju mengikuti syariat Nabi Muhammad. Melihat sidin ngitu pang. Jaka buhan sidin-sidin tu kadada, tangalih kita nang kaya ngitu. Tangalih. Tang ada Wahabi nang nyampaiakan hadis, kan sulit jadinya kita. Untung kita bubuhan ahli sunnah nang menyampaiakan. Maka wahini kan peningkatan tarus nih. La ilaha illallah. Peningkatan dari ahli bait kada dikatujui. Imbah ngitu belalaran apapun yang disampaikan oleh ahli bait kada dikatujui jua. Nah, kaya ngitu jua buhan sebelah. Dari pertama inya madahakan kita bid'ah bemaulitan. Tarus haja belalaran sampai inya kada katuju lagi mandangar pujian-pujian lawan Nabi Muhammad. Di atas kubur ja bemaulitan, bejugitan. Ya tadi pang. Ngapa jadi atas kubur? Oh, mak lah. Ngapa jadi atas kubur berdoa? Dikiranya kalau urang, ya am tadi urang kada umpat pang ya, kalau tahu sambat aja. Kada tahu urang kan berdoa, Allahumma doanya, kadada nang minta ke kuburan. Wak banar pang. Tempatnya banar am urang. Tempatnya banar am. Ngitu gin urang di atas kuburan membaca Yasin. Di atas kuburan bemaulitan membaca salawat. Adakah larangan baca Yasin, baca salawat? Nang ada anjuran. Keutamaan-keutamaan. Ya tuh bilang. Padahal taba-taba panjang-panjang. Bilang lagi. Iya. Sidin-sidin nang kaya ngitu. Muha tuh betawas jadi. Ini kita nih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jalla fil alam bi syamsil irfan wal huda. Wa ja'ala hayatil anbiya wal ulama nadhran wa hikmah. Liman talabal qurba min rabbil maula, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Alladzi ja'ala syamsa diya'an lil ardi wal iman nuran fil akhirah. Asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah. Adada ma fi ilmillah, salatan wa salamah daimah bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ba'du. Muallim Kiai Haji Ahmad Samsuni radhiyallahu anhu, atau yang dikenal dengan Ayah Muallim. Beliau adalah seorang ulama yang Allah Subhanahu wa Ta'ala masyhurkan melalui budi pekerti beliau yang sangat tawadu. Salinding lah kelakuan sidin ini. Salin. Tawadu banar sidin. Pian mun balum jadi ngapa-ngapa haja kada bisa tawadu, apalagi kena mun sudah jadi ngapa-ngapa. Makin ngalih tawadu. Mun lagi randah haja ngalih betunduk, apalagi mun sudah tinggi. Jadi mulai saat ini biasakan bila handak lalu lawan urang tuha, belajar bahurmat, nang kaya itu, belajar bahurmat. Lain nang hormat dintu pang. Itu lain pulang. Mahabbah beliau terhadap duriat Rasulullah begitu diakui. Nang maakui ini kan dikumpulkan manakib ini dari orang-orang yang laus lawan sidin, dari orang-orang nang dekat lawan sidin. Para habaib rancak bercerita tentang katawaduan Ayah Mualim kita, tentang kecintaan sidin nih. Para habaib ini pian, ya Allah, misalkan. Jadi untuk nang kalau ai kena pian bulik membuka HP, buka TV, ngapa-ngapa, nang kisah urang lawan juriat Nabi, jangan sadikit-dikit umpat. Sadikit-dikit umpat. Jangan wani-wani. Jauh. Maka jadi wani mangaraing pian. Maka jadi wani bakuciak. Wani nah, kancang urat gulu. Padahal sesama lawan kita haja kada boleh kaya ngitu. Han. Apalagi lawan orang nang beilmu, lawan orang nang sudah mengajak umat di jalan kebaikan. Kada boleh nang kaya ngitu. Harus ada tata krama, harus ada adab. Kada boleh asal ngomong, asal kancang, asal anu. Boleh. Habis akhlak, habis. Gara-gara tatutup tadi. Auzubillah. Wani godap, wani ngini, macam-macam. Wani tunjuk-tunjuk. Oh. Auzubillah. Pokoknya jangan sadikit-dikit kita umpat. Jangan wani-wani. Kita lawan orang tua aja disuruh berhormat. Siapa pun lawan orang tua aja hanyar. Belum lagi lawan orang nang katuju beribadah, lawan katuju orang nang silaturahmi, katuju orang nang banyak maamalakan sunnah Nabi. Kan? Makinannya ai maningkat. Nang kaya itu. Ini kadada lagi, kada pandang umur lagi sudah. Kada pandang nang anu ja. Kada pandang nama, nasab, apa segalanya. Apabila orang itu adalah tatuha pada kita, kita menghormati, disuruh menghormati, kan? Apabila orang itu tahanum pada kita, kita disuruh menyayangi. Apalagi ini adalah juriat-juriat. Masalah nang kaya ngitu pian mahapus. Kisah penghormatan mahapus. Silaturahmi. Habis waktu baik maurak sajadah, mingkuti tasbih, mangaji Quran. Habis waktu mancari nang bujur kah kada kah? Ngitu aja. Alhamdulillah tadi. Jadi bila nang kakaya ngitu dengan kisah masalah ikhtilaf-ikhtilaf, udah urak sajadah, buka Quran, ngaji. Udah. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih. Nyata manfaat umur. Nyata bagus nang dipikirakan. Bawa baudu, bawa sembahyang. Nang kaya itu. Habis. Maka tuju banar pulang saitan ini, sanang banar pang inya. Pokoknya bila ada sudah calah sadikit, ya. Ini manasi ikam nih, manasi ikam nih. Uma, itu, oh, oh, oh. Hilang. Pas ngini, nang ini membila ikam nih, membila ikam, kasih. Oh, makin semangat. Alhamdulillah. Baik urak sajadah. Urak sajadah. Baik menghadap Tuhan. Nah, kaya itu. Baik baca salawat. Baca istighfar. Apakah? Kecucukan banar. La ilaha illallah. Mudahan umat kita ini kada mudah dipacah belah, kada mudah dihasut. Ini kada ada madahakan situ sini lah. Nya musuh kita ini kan nafsu lawan syaitan. Sesama kita tuh kadada. Nang kaya itu. Sesama kita ini paling salah paham, paling anu-anu nang kaya itu. Nya syaitan lawan nafsu kita. Jadi ini nih kita kawa bersatu nang kaya itu. Kita kawa bebulik. Kita kawa bagus berangkulan. Jangan sampai jadi beleleran tadi. Bid'ah jadinya bemaulitan, jangan sampai tabuat nang kaya itu nih. Memang asalnya dari sepele-sepele mungkin. Bid'ah ja bemaulitan. Kada katuju, dibenci, padahal orang isinya Allahumma shalli ala Muhammad. Kan? Isinya orang salawat, isinya orang memuji Rasulullah. Kan? Ini kaya itu tadi. Habis taumpat-umpat ulun, nah. Umpat jua. Tabarung pang tadi asa anu banar kaya itu nama itu. Bingung kita, bingung kaya itu. Anu referensinya mahibak ja. Rajin banar maitihi referensi bilang. Jaka mangaji. Buka dalail kah? Ambil tasbih kah? Gawi sembahyang duha kah? Malam-malam sembahyang tasbih kah? Betangah malamanan sembahyang tahajud kah? Nuruti Imam Syafi'i kah? Ngaji malam sembahyang, khatam Quran. Kada kawa saparuhnya, kada kawa saparapat. Kada hafal, betating, ujar ayah kemarin, betating. Betating, makanya sidin sanang banar ya malam ketika baminantu lawan ayah kita nang ada ini. Kenapa ayah kita nih hafal Quran? Sanang banar. Ini di awal-awal dahulu itu suruh Quran imam. Ini kayak gitu. Kada mahalabiu lah. Kalau yang mahalabi aja. Hati-hati pian terjebak orang kampung. Sah lah ja sambahyang berjamaah imam kupiah buruk. Sahut ya, jangan kupiah buruk teh imam, kupiah hanyar gin kada sah. Kupiah hanyar diandak di muka, di saurang di belakang. Kada hakun kalah. Anu, kisah serius pulang. Wih. Macam-macam. Itu hati-hati. Bolehlah aja kita menyuruh urang sembahyang. Itihi hulu muhanya. Kaina hulu menjawab. Itihi muhanya. Urang sembahyang aja kita suruh yang ambilakan pang sandal. Bolehlah. Caka kaya ngitu kan nyaman dipahami. Nang kaya ngini nang mancari hual takunan. Boleh lagi kita menyuruh urang sembahyang. Maka sidin tabuang serius pulang. Ah, kita wajib menyuruh urang sembahyang. Ah, di mana aja ilmunya? Lalu dibunguli sidin sakalinya. Urang maangkat takbir sudah sembahyang, apalagi urang tahiyat dia pian suruh. Ulih kah? Nah, ini aja kok. Aku tandai jaka ikam di muha bilanya betakun musti sudah kaya itu. Ini Ayah Mualim tadi, kita nih, kita sebagai murid Ayah Mualim, cintailah duriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cintailah duriat. Beliau Ayah Mualim kita nih, beliau juga bersifat pemurah. Sidin bersifat pemurah. Belajar dengan pemurah. Murah sanyum, murah tanaga. Lihat sandal urang jauh tapisah lawan sabalahnya, jintingakan, tatayakan. Pemurah. Pemurah. Nah, kaya itu. Pemurah di tanaga tadi. Lihat urang baacaraan nang basasurung kada tapi ada, baancap badiri gani basasurung. Pemurah. Pemurah. Pemurah tadi pang lah. Kias hapian pemurah, pemurah. Belajar pemurah tadi. Sidin jua sangat mamuliaakan lawan tamu. Mualim kita nih. Sidin katuju mamuliaakan lawan tamu. Ini kawan bailang ka kamar dikunci. Kecuali kawannya kada bagus. Mun kada bagus. Dimuliaakan. Bila kawan manyubalah ka kamar. Saurang ada karupuk, bari. Kaina kan sugihan berataan nih. Jangan kunci mati pagar. Ngalih urang minta tulung. Sakira nang pina nyaman-nyaman haja dinaiki rumah. Rumah tingkat 12, di muka bapagar. Asa kada puas jua bapagar, bapalkat di muka. Tidak manarima tamu, tidak manarima urang bapintaan. Tidak menerima orang minta tolong. Oh, malah label di muka. Lain halnya amunnya handak istirahat, apa-apa kan mau kaya guru-guru kita nih misalnya. Kaya di Martapura kan bahadam ya, kalau ada di muka tukang jagaakan, kaina hulu lah jar, guru kami masih istirahat, nah, kaya gitu. Makanya jaka di antara nang disayangi pian, sayangi kesehatan. Sudah kau dipadahi sama. Karena ngalih amunnya waktu muda kada bisa menjaga kesehatan, pas sudah tuha penggaringan. Satahun tiga kali haja majlis turun. Hen, kada tarajai lagi. Mudahan panjang umur sehat badan. Ini guru-guru kita ya kalau kaya itu. Kamanfaatan, maka di antaranya ini jua. Anu kaya itu. Kan babulik ka riwayat bahwa satu orang alim itu lebih bersangatan, menyulitkan, lebih tidak disukai oleh syaitan ketimbang 1000 orang beribadah. 1000 kah 100 kah? Min alfi abid ya kalau 1000. Jadi inya bausaha banar tadi pang, sakira kada jadi urang alim. Kada usah sakulah gin halil ai, jarnya. Nyaman di kamar guring. Hari ini dingin nih. Tangan ke dalam tapih. Bah. Heeh. Jadi jar Halil, aku handak sakulah haja nah, ni godaan syaitan. Jadi jar Pauji, gurunya kadada. Oh, langsung ai. Padahal Pauji haja belum bangun, di mana tahu gurunya kadada. Iya, nang tu berat banar kita turun sakulah. Iya, nang berat banar anu mandabit kitab. Berat banar mutalaah. Kenapa? Ini bahaya banar jar setan. Anu kaya itu. Kulik banar mancatat-catat ilmu, kulik banar mutalaah-mutalaah ilmu ini di antara anuan saitan tadi. Jadi rancaki babacaan ayat kursi. Rancaki mambaca qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ini nih, kita tunggal dikitan tadi lah. Tadi tawadu, ya kalo, mahabbah lawan juriat. Juriat Nabi kita nih. Pamurah jua sidin, mamuliaakan lawan tamu. Dan jua sidin sangat lamah lambut, sangat lambut dalam batutur kata. Balajar ai kita. Jangan mudah jakaka tabawa, taturut lawan nang ada di HP nang kada bagus. Nang kaya itu. Bila takajut, anjir nih, jar. Iih, takajut. Jing, jar. La ilaha illallah. Bila nang kaya ngitu tarus, hakun jangan pangajutan. Jangan pangajutan haja. Ada urang kan takajut, la ilaha illallah. Astagfirullah. Ya Allah. Anu, bagusnya nang kaya ngitu, han. Heeh. Bagusnya. Rip. Sponsor. Dalam hati handak banar maitihi. Ini nih, anu, rancaki basalawat, rancaki zikir, rancaki anu, sehingga sakira mandarah daging tadi. Apabila wahin, langsung kuntan, sapuntan, alhamdulillah. Bilanya manguap, langsung sapuntan, auzubillah. Nah, nang kaya itu. Bagusnya nang kaya itu. Spontanitasnya bagus. Refleksnya bagus. Jadi jar acil gigiran. Eh, ampun laki kok. Kadang-kadang sambat sidin ikam. Nang ampun pian itu sambat sidin. Sambat sidin. Eh, ginalnya di sidin. Oh, katuju banar kam kanakan mangijeti. Ini sudah tahu kanakan ni ngalih ai. Kada lah tupan di higa sidin. Ngapa-ngapakah sambat sidin gigiran tadi. Hati. Ini tadi nih, sakira refleks nang bagus-bagus kita ketika refleks. Beliau sangat panyabar. Ini nang seluruh sifat-sifat mulia dari guru-guru kita itu, itu semuanya menyalin daripada guru-guru sidin. Menyalin daripada guru-guru. Baik itu nang sidin salin secara langsung, baik itu salin nang sidin dangar meliwat ilmu. Nang kaya itu. Pian melihat guru pian, ari hujan haja datang sidin jutut haja baju. Melihat situ kesungguhan guru pian di dalam menyampaiakan ilmu, di dalam maajar. Hujan-hujan sidin. Kan itu menyalin jadinya, kita menyalin langsung, kita salin ke diri kita himmah, kesungguhan di dalam maajarakan ilmu. Ingat kaina pas jadi guru, kapingin jua kaya peguruan. Ini menyalin dari peguruan. Langsung dari akhlak peguruan atau nah apa nang sidin sampaiakan ketika baajaran. Nah, kaya itu. Panyabar pulang dan kada banyak bicara nih di akhir-akhir bidayah situ. Jadi bila pina perlu hanyar bepandir. Tapi bukan berarti sidin ngini cuek. Kada. Sidin parawaan ai. Nang kaya itu. Kalu pang bilanya keluarga datang kada sidin pandiri, kada dipandiri jua. Jangan salah paham. Dan sidin jua tidak pamarah. Tapi kada pamarah ngini lah, bukan berarti sidin lamah hukum, kada. Nang kaya itu. Kalau pang nang anu-anu, ini masalah itu beda. Anu kaya ini. Ini tidak pemarah, pamarah nang dicela oleh agama. Adapun pamarah nang dianjurkan, adapun marah nang dianjurkan, nang disuruh, diperintah oleh agama, ini memang sidin jalanakan. Nang kaya itu. Selalu saja husnudzon di dalam berbagai hal. Bahkan pada hal-hal yang orang lain kesulitan berprasangka baik. Orang ngalih sangka baik, sidin nyaman ai. Kaya itu. Kita nih, banyak lah tadi lah. Tunggal dikitan ai. Tunggal dikitan tadi. Dari belajar hulu tawadu kita. Tampulu lagi bungul ini kita tawadu nyaman. Tampulu jadi murid ngini tawadu nyaman. Sudah jadi guru bisa ngalih kita tawadu. Amun kada tabiasa waktu jadi murid betawadu. Anu kan. Belalu ai berasa aku. Jangan gitu. Saurang tarus. Dakun lagi. Kada menerima lagi masukan. Datang orang, orang berilmu. Kada hakun betawadu, ini kita belajar kita. Amun lawan orang nang beilmu haja ngalih tawadu, apalagi lawan orang nang kada beilmu. Kita tuh nah, lawan orang tuha haja kita ngalih betawadu, apalagi lawan orang nang sama lawan kita. Nang kaya gitu. Apalagi lawan nang labih anum pada kita, kinanya ai. Itu Bapak Darkuni manyalin akhlak Ayah Mualim. Kaka ni kan murid, dihormati sidin gitu. Oke itu. Itu guru-guruan kita. Hah? Kena Harley, kena Harley han ya teh. Padahal kaka ni murid sidin nih. Kawa sidin betawadu, kawa sidin mamuji, mamuliaakan murid. Han, ini ngalih nih. Ini ngalih kita. Kita lawan paguruan haja ngalih mamuliaakan misalnya, apalagi lawan murid kita. Ini kita perlu belajar. Perlu haja. Ini kan kebiasaan nang apabila kita jelaskan maliwat ilmu tauhid, makinannya ai. Ya kalau kayak itu, bahwasanya itu di antara orang yang benar-benar merasa hamba Allah. Orang-orang yang benar-benar merasa hamba Allah. Kita kan rancak mendengar di dalam hadis, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Walladzi nafsi biyadih." Wah, Nabi kita aja bersabda, "Demi yang diriku di dalam kekuasaannya." Wah, Nabi kita rancak bersabda, "Aku tuh, jar Nabi nih, di dalam kekuasaan Allah." Kinanya kita. Anu kayak itu. Kadada ai kita nang anu-anuan tadi. Jam berapa, Bang? Sudah kita 2.30 kah? Belum lah. 10.30. Cuma anu nih, pina sasain kiri berampu perasa kah? Asa 5 watt kah? Anu nih, kadada pandangan hidup. Namunnya amun pina mata mangantuknya aturannya ada no. Ngapa pamulaan kita? Renungan hidup. Nah, renungan hidup. Sambil direnungakan barang hulu satumat. Sakira hidup. Astagfirullah aja. Masuk tuh itu sudah. Nyebut, nyebut, nyebut ja kawan, nyebut. Ini di pasar orang rame anu. Ngapa? Tung Idan. Oh. Ya kan biasa jua ke Tung Idan. Sadang kah kita? Heeh, begamat kita nah ya kalau. Ini gin ngalih nih kita nih. Unggal dikitan kita nah, unggal dikitan. Ini kan secara kesimpulan nih, handak bebaca belaju, kada tapi banyak kita. Biar sabuting kita kawa belajar betawadu hulu. Bilanya kawa, katujui, cintai duriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabu kan rajin ada di tangan Habib nih. Ya nang kita betapihannya. Nah, betapihannya. Pian nukar lah. Nih. Anu sudah diantar sudah. Mana tadi? Mudahan ya kalau kita nih, bahwa siapa lagi tadi nang menyalin keutamaan-keutamaan, kelebihan-kelebihan, akhlak-akhlak mulia dari guru-guru kita selain kita para murid sidin. Selain kita-kita tadi pang, kita-kita ai nang menyalin nih nang ada di diri guru-guru kita. Kita ai. Lewat situ am kita kawa bilangakan diri kita bahwa nang ada kita ngini lain diri kita, bahwa ilmu nang ada di diri kita lain ilmu kita, bahwa akhlak mulia-mulia nang bagus-bagus di diri kita lain impun kita. Kanapa? Kita ilmu-ilmu dari guru kita. Kita akhlak-akhlak musalsal. Sanad, sanad itu kan nang mesti betulis tarus pang. Makanya. Maka itu tadi. Mudah-mudahan kita ya kalau dengan berkat perkumpulan kita ini selamat menjelang haul pendiri pondok pesantren Habibie Tengah. Wah, nang kaya itu. Isuk pang rencana nah kita beberasih. Nang kada aur. Nang kada ada saruan, ya kalau kada ngapa-ngapa, isuk kita di Deret Basimpun manganui sampah-sampahnya gitu nah. Lawan mangapinggirakan gulungan, gulungan apa? Gulungan Naruto gitu. Belajar anu kita, ngapa aja kita berkhidmat, belajar berhadam, belajar membantu tadi. Pian ketika kaka suruh besesapu itu jangan merasa disuruh kaka besesapu. Maka itu disuruh bebersih oleh kaka, jangan asa kaya itu. Maka itu suruh menjaga nyimpuni kamar nih, jangan merasa disuruh kami. Ingatakan pendiri pondok nih. Makanya jua pada kunik lo, siapapun orang-orang nang umpat di sini, umpat di PIP Habirau Tangah, ujar sidin, ini umpat di dalam kapal perahunya Ayah Muallim. Nang kaya itu. Kan kita nyaman nih. Nyaman umpat di perahu sidin. Umpat kita. Jadi kami kada bisa ai, kaka kada bisa ai memberi ilmu, kada bisa ai memberi berkah, kada bisa ai. Kita sama-sama mengaih ilmu, mengais berkah daripada pendiri pondok nang kaya itu. Kada bisa beulah lurung, nah, umpat di lurung nang ada, ini nyaman. Ala tilka niyah wa kullu niyah shalih ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. Kalau kena pian handak behabaran ke rumah tadi sambil. Tanggal berapa ingat kah? Tanggal berapa? Nah, ikhtilaf ulama. Amin. Diingatin jua nah. Ada nih aturannya, ada nih. Nah, tanggal 11 Oktober bertepatan 7 Rabiul Akhir. Kan Rabiul Awal, Rabiul Akhir nih. Kada lawas lagi, selamat aja. Kan pada betangah sudah nih. Mudahan kita kesemuanya menjadi amal jariah daripada pendiri pondok kita. Dan kita jadi penerus dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan hajat guru-guru kita, hajat mama abah kita, hajat kita berataan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita berataan diampuni dosa kita, dosa guru-guru kita, dosa mama abah kita, dosa jiran tetangga keluarga kita. Dimasukkan kita ke dalam surga bighairi hisab. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Taqabbalallahu minkum. Hai.